Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ikhwani fid din, azani wa azzakumullah jamain. Siapa yang tak kenal dengan Sayyidina Bilal bin Rabah, seorang sahabat Nabi yang begitu mulia, yang Allah janjikan surga baginya. Bahkan saking mulianya sahabat Bilal, Nabi SAW pernah menyebutkan bahwasanya suara daripada terompah Sayyidina Bilal sudah terdengar di surga. Sayyidina Bilal merupakan as-sabiqun al-awwalun, atau orang-orang yang pertama masuk Islam. Dikisahkan bahwasanya ketika Sayyidina Bilal sebelum masuk ke Islam, beliau merupakan budak daripada pemuka Quraisy yang bernama Umayyah bin Khalaf. Ketika Islam datang bersama dengan Nabi SAW, maka tanpa ragu Sayyidina Bilal langsung memeluk Islam. Ketika keislamannya diketahui oleh Umayyah, seketika Umayyah murka dan menyeret Sayyidina Bilal ke bawah terik matahari. Di sana beliau disiksa. Sebuah batu yang besar diletakkan di atas tubuh yang mulia Sayyidina Bilal. Sayyidina Bilal meraung kesakitan. Para kafir Quraisy terus mendesak beliau agar meninggalkan Islam dan kembali kepada agama nenek moyangnya. Namun dengan teguh Sayyidina Bilal terus berkata, Ahad, Ahad, mempertahankan keesaan Allah Subhanahu wa taala. Beliau tak peduli tubuh beliau kesakitan, beliau tak peduli tubuh beliau kepanasan. Selama beliau yakin berada dalam kebenaran, maka beliau akan terus bertahan meskipun nyawa menjadi taruhan. Lalu bagaimana dengan kita yang terkadang kita diuji dengan harta, kita rela untuk berdusta. Terkadang kita diuji dengan tahta, dengan wanita, kita rela memperjualbelikan agama kita. Apakah selemah itu iman kita sehingga ketika Allah uji kita dengan sedikit daripada kenikmatan dunia, kita langsung termakan oleh jebakannya? Nauzubillah summa nauzubillah. Ikhwani fid din rahimakumullah taala jamain. Kecintaan Sayyidina Bilal kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tak dapat diragukan. Bahkan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, Sayyidina Bilal ditimpa kesedihan yang begitu besar. Bahkan saking besarnya kesedihan tersebut, Sayyidina Bilal tak sanggup untuk tinggal lama-lama di Madinah. Akhirnya beliau pun memutuskan untuk tinggal di luar Madinah. Hingga suatu hari ketika beliau telah lama meninggalkan Madinah, beliau bermimpi. Dalam mimpinya beliau bertemu dengan Rasulullah SAW. Di sana beliau berkata kepadanya, "Wahai Bilal, kenapa engkau tidak mengunjungi kami? Tidakkah engkau rindu kepada kami, wahai Bilal?" Maka seketika Sayyidina Bilal terbangun dan menangis. Lalu keesokan harinya Sayyidina Bilal langsung memutuskan untuk berangkat ke Madinah. Di Madinah beliau disambut dengan hangat oleh para sahabat. Ketika waktu salat tiba, maka beliau diminta untuk kembali mengumandangkan azan setelah sekian lama tidak terdengar suara daripada Sayyidina Bilal. Namun dengan halus beliau menolak. Abu Bakar datang untuk meminta, beliau tolak. "Tidak wahai Abu Bakar, aku tidak akan sanggup." Umar datang, beliau tolak. Hingga akhirnya cucu Rasulullah SAW yaitu Hasan dan Husain datang dan meminta Sayyidina Bilal untuk mengumandangkan azan. Akhirnya karena cucu daripada Rasulullah sendiri yang datang, maka akhirnya Sayyidina Bilal pun mau untuk mengumandangkan azan. Maka ketika Sayyidina Bilal mengumandangkan azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, seketika Madinah menjadi hening. Para penduduknya merasa sesuatu yang pernah mereka rasakan dahulu. Mereka mendengar lantunan azan yang pernah mereka dengarkan dahulu. Maka ketika Sayyidina Bilal melanjutkan Allahu Akbar, Allahu Akbar, mereka semakin yakin dengan apa yang mereka dengar. Maka mereka meninggalkan semua urusan mereka. Mereka bertanya-tanya, apakah Rasulullah hidup kembali? Apakah Rasulullah diutus kembali? Asyhadu an la ilaha illallah. Mereka semua meninggalkan semua urusan mereka. Sang istri tidak peduli pada suaminya, begitu pula sebaliknya. Para orang tua tidak peduli pada anak-anaknya. Mereka terfokus untuk menghampiri suara tersebut, penasaran dengan apa yang sebenarnya terjadi. Asyhadu an la ilaha illallah. Mereka semua berkumpul karena kerinduan mereka kepada Rasulullah. Mereka semua berharap agar bisa bertemu kembali dengan Rasulullah. Hingga akhirnya Sayyidina Bilal melanjutkan, Asyhadu anna Muhammadan. Sayyidina Bilal terdiam, tidak mampu melanjutkan azan beliau karena begitu rindunya beliau kepada Nabi Muhammad SAW. Beliau tak mampu, beliau merasakan kerinduan yang begitu besar. Bahkan ketika disebutkan nama beliau, maka beliau tak mampu untuk melanjutkan azan tersebut. Dahulu ketika Rasulullah masih ada, ketika selesai azan, maka beliau langsung memanggilnya. Namun kini ketika Rasulullah sudah tidak ada, maka beliau tidak dapat lagi memanggil Rasulullah SAW. Maka seketika penduduk Madinah pada saat itu menangis.
Bahkan para ulama menyebutkan bahwa tak pernah Madinah merasakan kesedihan yang begitu besar selain pada hari ketika Rasulullah wafat dan pada hari ketika Sayyidina Bilal kembali mengumandangkan azan. Ikhwan fiddin rahimakumullah ta'ala jemain. Begitulah segelintir daripada kisah Sayyidina Bilal, seorang budak yang Allah angkat derajatnya karena ketakwaannya dan serta kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan kisah ini mampu memotivasi kita semua untuk senantiasa meneladani keteguhan iman Sayyidina Bilal serta kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.